Sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, nĩna wĩkwatyo kana nũendee kũtinda nesa. Wakatatũ wa ũmũnthĩ, matukũ nĩ 16, mweinĩ wa 11, mwaka nĩ wa 2022, mũthenya ũmwe ĩtina wa ũtalo wa andũ nthĩ yonthe kũvika bilioni 8, nĩ kwĩanana na ngwatanĩo ya nthĩ syonthe, UN. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩĩa na maũvoo maitũ na maũvoo ma kyeva na kũmakya nĩ kana mwaitũ ũmwe kĩsionĩ kya Kaawa Wendani, kĩla kĩ sub-county ya Ruiru, kauntinĩ ya Ilovi, nũendee na kwĩkala na wia ĩtina wa kelĩtu kake ka ũkũũ wa myaka 8 kũvukw'a nĩ mũmanyĩw'a wa kĩmanyĩsyo kya ĩũlũ kwĩ wa kwambĩlĩĩlya wa kyumwa kĩvĩtu. Mwaitũ ũũ eweta kana mũmanyĩw'a ũsu nĩwĩthĩĩtwe na mũtuo wa kũvukya syana nini kwa ĩvinda yĩasa, vala wĩthĩĩtwe aithokea sukulu wa mũsingi wa Kaawa Wendani masaanĩ ma lĩu wa mũthenya na kũnenga syana ithi mbesa na simũ na kũitwaa nyũmba kwake na kũtwaĩĩsya syĩko ithi. Mwaitũ ũũ ĩngĩ eweta kana nũnakũnie livoti kĩsesenĩ kya volisi kya Kaawa Sukari ateo mũmanyĩw'a ũũ ndanamba kwĩkĩwa mbĩnĩ vala yu meũkũlya andũ ma ngoo ya ũlau mamatetheesye kũthama kuma kĩsionĩ kĩu. Kwa kazi, nikapata mtoto ame nini, nikapewa ripoti mtoto amehijackiwa hapa karibu nyuma ya Wendani Primary. Nikakuwa na shida sana, nikashindwa ni ukweli ama ni uongo, sikuamini. Ndio nikasema nichukue hatua ya haraka haraka nijue vile kumeendelea. Nikauliza mtoto, mtoto akaniambia ni mbaba mwingine na ako na huko. Nikachukua hatua, nikaenda mpaka huko, nikashika mtoto mkono, tukaenda nikimpembeleza. Akanionyesha kijana na tukajua. Nikachukua hatua ya kwanza, sikujua kuna P3 inachukulia yako kwanza. Nikaenda hospitali, nikatumwa hospitali. Hii sasa, nikachukuliwa na ambulance, tukaenda mpaka hii Lavender hii. Sasa ndio akatibiwa. Ndio sasa mtoto kujaribu kumuuliza, anatetemeka. Kwanza akiona daktari, anatetemeka, akiona daktari mwanaume, hakuna vile atasema. Ndio tukamtafutia daktari mama, ndio akaanza kusema vile alidanganywa na simu na shilingi 20. Ndio tukajaribu kuhoji mtoto, akatuambia wakati alimpeleka kwa nyumba, alimtoa nguo na akaendelea sasa na mchezo, hiyo service yao. Sasa wakati hiyo sasa nikashindwa, kwani alikuwa anafikiria nini? Tukaendelea kuhoji mtoto mpaka sasa ndio ikafika mahali sasa akamulikwa, sasa akaenda akatibiwa. Sasa hii ni mtoto ya pili. Na ndio alifanyiwa hivyo, ako grade 2 na ako na 8 years. Hata hii 8 years hajafikisha juu ni wanafikishaka nusu nusu. Sasa kuanzia hapo nikachukua hatua ya matibabu, nikamrudisha Friday, akatibiwa. Na sasa akapewa madawa. Thibitisha kabisa alikuwa ametenda hiyo unyama, ingawaje hata daktari alisema hakuna kaunyama kidogo na unyama kubwa, yote inafanana. Nilikuwa nasikia yeye huwa ana hijack watu vibeti, pickpocket. Huwa, yani si saa hii ameanza, ako na gain. Ana nini hapo, hiyo area. Ameshika hata kengine ka grade 1. Ako kakamgonga kwa mkono, ni kakali. Sasa huyu vile alistuka ameshikwa mkono, hakuna namna. Kaenda na yeye. Achukuliwe hatua. Kwa sababu ikiwa anakuja karibu na shule na ananyakua watoto kwa shule, unaona sasa kuzuia watoto hata ni ngumu. Nitaenda kibarua na mwingine aende kibarua akuje anyakue mwingine akipeleka kwa hiyo boma. Na siwezi penda mtoto wangu ama wa mtu mwingine yoyote yule akakatiziwa masomo yake ama maisha yake kwa tukio kama hilo. Yule ni mtoto mdogo na ako na a brighter future ahead. Na kama mzazi, tunaomba tu vijana wetu, kama ni hizo drugs zinafanya wanafanya hizo mambo, tunaomba kweli wasaidiwe vile watasaidiwa, na pia watoto wetu walindwe, na watu wakuwe na awareness ya such crimes na ni wapi wataenda, especially hapa Wendani. Tukio kama hilo likitokea, anakuwa anasaidika haraka, kwa sababu unaona ni tukio ilifanyika last week. Tunaomba vile tutasaidika. Na ĩndĩ nĩ kĩko kya kũmakya twĩkwatya kana kamwĩlĩtu kau keũvikĩĩa ũkwata haki ĩtina wa mwĩsilĩlw'a ũsu kwĩkĩwa mbĩnĩ. Tũisonga na mbee nĩ kana Akenya yu meĩkwatĩw'a kwambĩĩa kũkwata mĩkovo ya kĩnandũ kya Hustler ĩtina wa nzama ya maminista kwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa mĩao ya kũũngamĩa kĩnandũ kĩĩ kĩla kĩkwatĩw'a kwambĩĩw'a mũthyanĩ wa mwai ũũ wa 11. Nthĩnĩ wa kĩkalo kya nzama ĩĩ kwĩoo, maminista nĩmetĩkĩlanile Akenya kũkwata mĩkovo ya katĩ wa silingi 500 na silingi 50,000 ĩla ĩkatũngawa na ũsio wa kĩlungu kya 8 ĩũlũ wa ĩana. Mĩkovo ĩĩ ĩkanenganawe kwa iwango inya, ila nĩ vamwe na mũkovo wa mũndũ mwene kana personal finance, micro loans, mĩkovo ya ũtandĩthya mũnini kana SME, na mĩkovo ya kwambĩĩsya ũtandĩthya. Vala nzama ĩĩ ya maminista ĩkathĩĩie ĩtambya ya vengi mũnene, o ũndũ ũmwe na mĩvĩa ĩngĩ ya ilovia kwa kwĩtĩkĩlana na wendekethyo ũũ. O kavindanĩ kau, nzama ĩĩ nĩyĩtĩkĩlanile na maovisaa ma volisi ũkava wa GSU kũtũmwa kwaĩlya ũseseei mũsyĩnĩ wa Ilovi ĩtina wa syĩko sya ũng'ei kwĩkinyĩa mũno mũsyĩnĩ ũsu wa Ilovi o ũndũ ũmwe na isionĩ ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Kũngĩ nĩ kana kavindanĩ kaa twelekele masikũkũnĩ, ũseseei mũsyĩnĩ wa Mombasa na mawĩthyũlũlũko maw'o nĩ mũthingĩlĩĩle ũndũ vaĩlĩte kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩ asũvĩĩku, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ meũteta kana syĩko sya ũng'ei nĩsyĩkinyĩĩte mũno isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Maũvoo aa maumbũlwa nĩ County Commissioner wa Mombasa, John Otieno, ũla waweta kana walany'o mũseo nĩmwĩkie kũĩkĩĩthya mũuo, ateo amenda ene nthĩ kwĩthĩwa me metho nginya ĩvindanĩ ya masikũkũ. Mevo ene maũteli na kũndũ kwa kwĩtanĩthya imenda o namo maaĩlye maũndũ moo ma ũseseei nĩ kana kũtetheanĩsya na maovisaa ma volisi. Aineena ovisinĩ kwake ũla wĩ nyũmbanĩ ya Uhuru na Kazi mũsyĩnĩ wa Mombasa, Otieno nĩwaweta kana maovisaa ma volisi me na uniform na angĩ mate na uniform methĩwa maitwaĩĩsya mũsako kũndũ kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya vai syĩko nthũku inakũsĩĩwa. Hapo awali tumekuwa na utovu wa nidhamu na kuzorota kwa hali ya usalama, na hiyo niseme ilikuwa hapo mwezi wa 3, mwezi wa 2, lakini baadaye tumeweza kudhibiti hali ya usalama katika Mombasa County, na hii inatokana na ushirikiano kati ya wananchi na maafisa wa polisi. Ukiangalia areas kama Likoni, Kisauni, visa vya ujangili vimerudi chini sana. Tumekuwa na vijana wadogo wadogo ambao wamekuwa wakihangaisha wananchi, hasa wakati wa asubuhi na mwendo wa saa 1 usiku. Upande wa Kisauni tumeunda group ya village elders, wana bodaboda, wakishirikiana na maofisa wa polisi kufanya patrols, hasa wakati wa jioni na mapema sana wakati watu wanarauka kwenda kazini, na hiyo imechangia pakubwa kupunguza hizo cases za insecurity. Na vile sasa tunaelekea kwa wakati wa hizi sherehe za Krismasi, lazima pia tutaendelea kushirikiana zaidi na wananchi. Hali ya usalama haiwezi kuimarika bila kuhusisha wananchi, kwa sababu wananchi watasaidia kwa njia ya kupeana information, na kupitia hizo habari tunaweza kuwanasa. Sasa wito wangu ni huo wa kuhimiza wananchi waweze kushirikiana nasi ili tuweze kudhibiti hali ya usalama katika Mombasa County. Tumekuja hapa kujumuika kushirikiana na vijana ambao wamekubali kujisalimisha na kuacha uhalifu na kutukabidhi silaha zao hapa. Leo vijana 76 wamekubali kuacha uhalifu na tumekuwa na wao wamefanyiwa profiling na the police. Amani Kenya! Amani Likoni! Amani Likoni! Amani Likoni! Kũngĩ nĩ kana mbunge ya katĩ nĩyaũngamie ĩseso ya kũthũima ala mendekethetw'e kũtw'ĩka aandĩki ma mĩvĩa kĩvathũkany'o ĩtina wa koti kumya mwamũlo kwĩ yo ĩseso yĩĩ yĩũngamw'e kumanwa na ĩkoani ĩla ngwatanĩo ya atetei ma makoani LSK manathakisye kotinĩ, maiweta kana kwolootwa kwa aandĩki aa kũineesisya wĩananu wa mĩvaĩ. Kwĩsĩla valũa, spika wa mbunge ya katĩ Moses Wetangula nĩwaweta kana nzama sya mbunge ila syĩtwaĩĩsye ĩseso yĩĩ nĩsyaĩlĩte kũyĩũngamya, na ila inaminũkĩlya ũthũimi wasyo iyamba kũũngamya kũnengane livoti mbungenĩ. Ĩngĩ, spika Wetangula nĩwenda ateti kana atetei ma makoani ma mbunge kwosa matambya ala maĩlĩte meteelete koti umye ũtwi ĩũlũ wa ĩkoani yĩĩ ya LSK. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, tũitiana na maũvoo asu ma mbunge, twamba ũthyũmũa vanini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Tũisonga na mbee nĩ kana ngwatanĩo ya kũthĩnĩkĩa mavata ma aini vaa Kenya, MCSK, nĩyakũlya mĩvĩa yonthe ĩla ĩtũmĩaa mbathi sya aini maũtandĩthyanĩ moo kũĩkĩĩthya nĩmeethĩwa mayĩĩvya mavalũa kana license sya kũtũmĩa mbathi isu nĩ kana kũtetheesya aini kũkwata ũkwati wa kwĩyendeesya mĩkalĩlenĩ yoo. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ ovisaa mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya MCSK, Doctor Ezekiel Mutua, o tondũ mũandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Ndaneena na vilingi wa maũvoo kavindanĩ kala watwaĩsya ũmbano wa mũthya wa mwaka wa aini ũla watwaĩw'a kĩsionĩ kya Manzoni, Ũkamba wa Athi River, Mavoko, Ezekiel Mutua nĩwaelesya kana nĩ kana kwaĩlya ũkwati wa aini na kũendeea na kwaka inengo, no nginya mĩvĩa yonthe, o ũndũ ũmwe na andũ ala matũmĩaa mbathi sya aini aa yĩĩve koti, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakata license sya kũmetĩkĩlya kũthaũka mbathi isu. Ndaelesya kana mĩvĩa mbingĩ ndĩthĩĩtwe ndĩĩva koti ũsu, ũndũ ũla ũtiĩte aini aingĩ maithĩna, o na kũtw'ĩka mbathi syoo nĩsyĩthukĩĩawa kwa wingĩ. The matatu industry cannot operate without music. They play music day and night. We are asking them to obtain licenses going forward. We have taken this memorandum up to the president to say that the public service vehicles have not paid since 2019. They owe musicians a lot of money. Sometimes you wonder, why is there not money to distribute? Because there is no collection. People are not paying. The media industry, they owe us over 300 million. If they pay that money, even by December, we can distribute a lot of money. So the collection of royalties is a critical component of distribution. You cannot distribute what you have not collected. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩno ya aini vaa nthĩ ya Kenya Music Copyright Society, Lazarus Muli, ũla nake waelesya kana aini aa methĩĩtwe mayĩsĩla maũmũ maingĩ, aingĩ mateũkwata ilovia sya kũendeea na kwaka inengo syoo, ũndũ ũla ũetete kũkw'a kwa inengo kwa aini ala maendee na kũkĩla. Mũiketĩkĩle mũndũ oke kwĩka obstruction nthĩnĩ wa viasala waku. Nũndũ yĩla twooka, andũ maitũ mooka mayenda ũneena ĩũlũ wa license, mayenda ũkakuaga license, na mayĩtha na asikalĩ, nĩmaete maũndũ mate maseo na kwa ala me mbisinesinĩ yaku. Kwondũ wa ũu nĩtũũmũkũlya, mũiketĩkĩle vethĩwe na kũsukumana. Ĩvai nũndũ nĩtwaĩlĩte na twĩ vo, na twĩ andũ ala mĩao ĩtũnengete kwĩthĩwa twĩ vo tũimĩkora. Athũkũmi maitũ mena ivandĩ, na athũkũmi maitũ mathũkũmaa nesa. Na athũkũmi maitũ maiendaa matembeete na polisi na probox. Ũndũ angĩ maendaa matembeete na polisi na probox. Wona mũndũ wĩna probox na wĩna polisi, asu no mĩkola. Na pamwe onamo, ĩ polisi ĩsu nũndũ mokaa angĩ makasya nĩ ma music copyright. Na kyu ti kyaw'o. Mwakomana na andũ ma mũthemba ũsu, ithyĩ tũyĩkaa ũu, na tũyosaa mbesa sitũ cash. Mbesa sitũ tũkaa kwaku nesa, ũkainvoisiwa, na weethĩwa ũtekũĩva nũnengawa kĩndũ kĩtawa demand. Namo aa nĩ amwe ma aini ala mevikĩte nthĩnĩ wa ũmbano ũsu ũla watwaĩw'a ũtelinĩ ũmwe wĩ vaa Ũkamba wa Mavoko. Sasa tunataka kwanza madeni zile ziko nje zote zilipwe, sisi tupate pesa, alafu ndio tupigane mambo ya kupandisha tariff, kwa sababu unga ile wa zamani tulikuwa tunanunua shilingi 80, saa hii unga ni shilingi 230. Inakuwaje wakati ule mtu wa hoteli alikuwa analipa 600,000 kwa license, saa hii analipa 65,000? Si yafaa ikuwe imetoka 600 imeenda mpaka 1 million? Sasa badala ya kupanda, kuna wale waungwana wengine walishukisha kwa sababu maybe their personal business. And I've seen talents. Nimenurture mingi, I've signed artists. And within my office, nimeemploy over eight, nine people. And that's purely music. Yes. Now imagine if all the musicians, 15,000, wangekuwa wameemploy 10 people each. Yeah. Kama waimbaji wa Injili, tunaomba kabisa kwa Mungu aweze kufungua njia ili tupate kubadilisha hii industry, kwa sababu ya wale wako, wale wameingia juzi na hata wale wanakuja pale mbeleni, tuweze kuwa na foundation ambayo ni imara. Kwa hivyo tunajua kwamba tukishikana wanamuziki wote, hii ni chama chetu, tunakipenda na kimepitia mabonde na milima, lakini wakati ndio huu wa kupata uhuru wetu, wa kupata haki yetu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Manzoni, Athi River, kauntinĩ ya Masakũ. Na mathaũnĩ nĩ kana ngwatanĩo ya mũvĩla wa maaũ vaa Kenya, FKF, kwa oyu yĩ nzikayonĩ sya kwĩyũmbanĩsya season nzaũ ya mũvĩla, na vala kwĩyo ĩvikĩie kũvundĩsya aũngamĩi 40 ma mathaũ maũndũ makonetye mĩtuo ya ũthaũki. O kavindanĩ kau, nake refarii wa FKF Peter Kamaku e mwamba na marefarii angĩ 80 nĩmambĩĩsye ĩseso ya mĩthenya ĩtatũ ya kwĩthima ũima woo wa mwĩĩ kana physical endurance test, PET, kĩwanzanĩ kya Kasarani kwĩ ĩyo. Most probably you guys, most of you, you have careers outside. I have come here to attend FKF Premier League match commissioners pre-season workshop that is meant to update us more as we start the new season this coming weekend. And it has been a very good moment. We have already covered two sessions, and actually the approach of this workshop is different from others. We have covered topics that previously we have not been covering, Our first session was with the head of technical, Mr. Michael Amega, and he has taken us through a very important topic, which will help us understand the coaches and members of the technical team of all our Premier League teams, as in what we expect from them, how qualified they are, and how we shall handle them moving forward. That will improve the way we relate with them. So I've had a very, very engaging session, and I'm happy that the message is getting on well with all the recipients. And earlier today also, again, I had another workshop with the Sofapaka FC, a top tier team in the Kenyan Premier League. And this with the intention of passing the message that match fixing is illegal, is a bad to our game, and the role that now all the members that are involved in the, all the members of Football Kenya Federation, which includes the players, the match officials, the club officials, the role that they are supposed, I mean, they are supposed to play, and mostly this is to resist, recognize and report whenever they come around the issues of match fixing. So that's basically why I'm here today. Today's session, we are doing the physical endurance test, the normal test that we normally do before we start the league. We have already started with the referees women, and the ongoing now is the assistant referees. They are doing the fitness test that we call change of direction test. Then they go to the RSA, repeated sprint ability, the 30 meters, and next they'll do the interval last test. The aim and objective of doing the test is to test the referee's ability of sprinting, the endurance, because they go hand in hand with the match fitness. Whenever they officiate matches, all those kind of fitness aspects are involved in the match. And being that we have taken so long before they do any exercises, we felt it was quite good for us to test them first before we start the season. Na ĩndĩ kumanwa na maũvoo asu ma FKF, tũikwatya kana FIFA nayo nĩkũtũvetangĩa isiĩi ila tweekĩiwe ta nthĩ ya Kenya twĩambĩĩa season nzaũ, nĩ kana wĩthĩe no tũthaũke mathaũ na nthĩ ingĩ sya nza. Twĩkĩla nginĩ o vau vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, maũvoo angĩ ta nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30 wa wĩoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nĩkwendea kũtinda nesa. Kwa nesa.